Musiasa wa kuuma Maara Gitonga Bongo augite mbeca cionthe iria ciejanawa kiri mbasari ni ibatere gwikwa amwe kenda kuguna Akenya bonthe bwega. Akiaria augite kigina kii kia mbasari ni kiejanagwa na njira iti cia uuma, na bubu bugatigira babaingi ba aritwa batikugunika ni mbeca iji cia thirikari. Ni ta uria Martin Mugambi agutwira, Bongo augite thirikari ikaingia untu bubu, kithomo no gituike kia utheri na bubu bukang'anania Akenya bonthe. Muciaca Gitonga Kaburu Bongo nagwatite mbaru rwaria ruria ruthiite na mbere gutambaa ati mambachari monthe ndeni ya nthiguru ya Kenya kamaombe kugwatithanua na kenda gutua kithomo kionthe kia utheri ndeni ya nthiguru ino. Mbeca iria ikunenkanirwa college, mbeca iria ikunenkanirwa ku college kana macukuru ni mbeca nini. Kwina mbeca nyingi mono ikunenkerwa mujumbe, kwi mbeca nyingi mono ikunenkerwa governors, kwi mbeca nyingi mono ikunenkerwa women rep, banenkanagira cie bursary. Turiuga atiri, mbeca iu cionthe ni ciije macukuru, aana betu bathomage utheri. Ni tugwitikaniria u antu betu? Turiuga tutikwenda antu betu bathijaga kiega nguru, bararaga o barite raini kana nturiri, bakirombaga 2000. Turi amwe antu betu? Mbeca icio ni nenkerwe mwarimu, mwana akineja akinathoma, akeja na uniform wake, arikia akinenuka. Ni bugwitikaniria nani ugu? Bongo ariuga ugu gugatigira twanya tuganene ndeni ya nthiguru ya Kenya gwa twana tunthe kuthoma mwanka ara bakwenda na gutigita kana gakaomba kurega kuthoma. Na gintu kiu nikio tukwenda gutindika mwanka gikinyire president, egue antu barienda aana betu. Tutikwenda mbeca inenkagirwa antu ba siasa. Ona ni ndatuika mujumbe ntikwenda mbeca iu. Mbeca ni iretwe cukuru, kethwa ni secondary, inenkerwe mwarimu wa secondary, mwana waku no uniform ukamutumira. No thirikari ithwe igurite mbuku, ithwe ina irathi, na ni irite mwarimu. Kwogu, iu nio kethwa i njira iria mbega ya kwiganania aana. Na gutithwa kwina mwana wa muthini na wa gitonga. Aana bonthe bakethwa bathiite cukuru, na nibu Kibaki abangite riria augaga free education. Kagitani waku Purity Murithi, ura nwe murugamiri cukuru ya ubundi ya Muraga, augite nthuke imbithi ibabatiri kuthukiria na urito mbeca iria ikunenkanirwa i thirikari, kenda gutigira bakuthoma na kuthungira kiri cukuru cia ubundi kuthomera mantu ma ubundi mara magite na itumi na nkinya baite nene ndeni ya nthiguru ino. Riu kwi mwana ukuewa 47,000 mwaka. Wanajiona ku gweu? Kwi ungi ukaewa 40. Kwi ungi ukaewa 35. Thikiriani gauntu kau nontu kena bata. Ona warega gukamata gauntu kangi gweu wijire umunthi, ukamate gauntu kau ga atiri, kethirwa nukwenda gukinyira mbeca cia thirikari, leta mwana athome. Na no ethirwe e mwana waku, no ethirwe e gweu, na no ethirwe e muturi. Bariaragia cukuru ya Kinikura muciaca Gitonga Kaburu Bongo atetheretie cukuru ino na kompyuta kathumba cia gutetheria aritwa bara bathomagira ubundi cukuruni ino kuthoma mantu ma kompyuta. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.